Me lobzektif, se enn, fer dimoun konpran ki sa gouvernman la inn vinn kouyonn lepep, kan zot vinn dir ki zot promes ki zot ti fer, se zot pou donn pansion a 21 500 dimoun, 500 roupi, e ki zot vinn dir zotmem, zot deza kone avan eleksion ki li insoutenab. Klerman, zotmem, dapre zot prop dir, zot inn vinn kouyonn sa lepep la. E zordi, seki zot pe fer, se enn krim. Zot vinn ras sa ti larzan ki sa malere gagne la, sirtou an tenan kont de kou de lavi, kouma pe ogmante, e zot inn vinn avek tou kalite koustik zot pe fer la. Depi lane dernier, ou trouve, formil lor formil. Konbien bidze zot pou prezante? Nek pe al lemem, amande, sanze. Enn gouvernman ki pena direksion, enn gouvernman ki pena leker, e enn gouvernman voler. Alor, a lapel de bann sindika, evidaman, mo touzour, mo prezan pou exprim mo solidarite anver zot, e sirtou pou nou konteste lor sa mansonz e ki sa gouvernman la inn fer. E Pravind Jugnauth, toulezour nou pe tann dir, le gouvernman pe atribie lasitiasion a sa reform la akoz leritaz ki finn lese par ansien rezim. Ki ou reponn a sa bann kritik la? Ou kone, Ramgoolam pe divage. Li koumans par dir ki lakes vid, lakoz sa bizin fer reform pansion. Apre li sanz koze, li koumans dir ou ki li insoutenab. Konpran bien, ena enn gran diferans ant lakes vid ek li insoutenab. Alor, limem li divage, limem li pe rod bann pretex, e zordi, li bien, bien tris ki okenn zot bann promes ki zot inn tenir dan lakanpagn, zot pa pe tenir, e anplis de sa, zot pe fer sa lepep la soufer. Alor ki mwa, toultan, pou lakestion de pansion, mo'nn toultan ena enn konsiderasion pou nou bann gran dimoun, mo'nn toultan ena konsiderasion, sirtou kan kou de lavi, se vre, kou de lavi inn touzour ogmante dan lepase, me mo'nn toultan soutenir bann gran dimoun e tou bann fami pou ki zot kapav kanmem gagn enn sertenn soulazman. E ou finn sirman tann li, Navin Ramgoolam finn mem akiz ou, il y a 2 semaines de cela, pou dir, be, ou mem ou ti koz siblaz kan ou ti o pouvwar depi la 2005. Siblaz, tou sa inn fini. Get mo track record depi 2014. Sak fwa ki nou pran langazman pou ogmant pansion, nou tenir nou parol, nou ogmant lapansion. Zame nou fer siblaz. Le moman pli difisil, kan ti ena Covid, zame nou dir nou bann gran dimoun fer zefor, nou pou bes pansion. Okontrer, inn al kit pansion dan lakaz nou bann gran dimoun. Ou realize? Donk, mwa, mo pa bizin fer laprev. Laprev e deza la. Tandis sa gouvernman la, li, li koz enn koze yer avan eleksion, zordi, li fer tou lekontrer. E ou promes tenir touzour, si zame ou pe retourn o pouvwar, pansion peye 60 an parey pou tou dimoun? Depi lane dernier, mo'nn fini pran sa langazman la, kan zot ti prezant zot premie bidze, e biensir, e ou kone, kan mwa, mo pran langazman, toultan mo'nn tenir mo bann langazman. Donk, lapansion retourn a 60 an, kouma li ti ete. E bann reform ki zot pe anonse la, NPPF, PRGF, tousala, an ranplasman de la CSG? Tousala, se bann veritab skandal. Bon, la, enn lokazion, mo pou kapav explik dimoun ki pe rod fer. Sa, se sirtou pe get kapitalis, bann gro palto, ki zot pou benefisie. Ala, get ankor enn fwa, right, PRGF, get ki pe fer ek sa lepep la. Enn lalit de bann travayer ki nou, nou donn konsiderasion, sa osi pe aboli zordi. E la, enn an edmi o pouvwar pou sa gouvernman la, ou trouve deza dimoun lor lari, Pravind Jugnauth, politikman, ki ou lektir? Me dimoun inn dekouver zot vre vizaz, dimoun inn trouve ki bann manter, bann ki inn fer fabrikasion, inn koz bann foste, zis pou gagn pouvwar, e zordi zot pe fer tou lekontrer. Li osi evidan, li osi kler ki sa.